Georges et Jeanne. Moi qu'un petit enfant rend tout à fait stupide, j'en ai deux, Georges et Jeanne. Et je prends l'un pour guide et l'autre pour lumière, et j'accours à leur voix, vu que Georges a 2 ans et que Jeanne a 10 mois. Leurs essais d'exister sont divinement gauches. On croit, dans leurs paroles, où tremblent des ébauches, voir un reste de ciel qui se dissipe et fuit. Et moi qui suis le soir, et moi qui suis la nuit, moi dont le destin pâle et froid se décolore, j'ai l'attendrissement de dire « ils sont l'aurore ». Leur dialogue obscur m'ouvre des horizons. Ils s'entendent entre eux, se donnent leurs raisons. Jugez comme cela disperse mes pensées. En moi, désir, projet, les choses insensées, les choses sages, tout. À leur tendre lueur tombe, et je ne suis plus qu'un bonhomme rêveur. Je ne sens plus la trouble et secrète secousse du mal qui nous attire et du sort qui nous pousse. Les enfants chancelants sont nos meilleurs appuis. Je les regarde, et puis je les écoute, et puis je suis bon. Et mon cœur s'apaise en leur présence. J'accepte les conseils sacrés de l'innocence. Je fus toute ma vie ainsi. Je n'ai jamais rien connu dans les deuils comme sur les sommets de plus doux que l'oubli qui nous envahit l'âme, devant les êtres purs d'où monte une humble flamme. Je contemple, en nos temps souvent noirs et ternis, ce point du jour qui sort des berceaux et des nids. Le soir, je vais les voir dormir. Sur leur front calme, je distingue ébloui l'ombre que font les palmes, et comme une clarté d'étoiles à son lever, et je me dis, à quoi peuvent-ils donc rêver? Georges songe au gâteau, aux beaux jouets étranges, aux chiens, aux coqs, aux chats, et Jeanne pense aux anges. Puis, au réveil, leurs yeux s'ouvrent, pleins de rayons. Ils arrivent, hélas, à l'heure où nous fuyons. Ils jasent, parlent-ils? Oui, comme la fleur parle à la source des bois, comme leur père Charles, enfant, parlait jadis à leur tante Dédé, comme je vous parlais de soleil inondé. Oh, mes frères, au temps où mon père, jeune homme, nous regardait jouer dans la caserne à Rome, à cheval sur sa grande épée, et tout petit. Jeanne, qui, dans les yeux, a le myosotis, et qui, pour saisir l'ombre, entr'ouvrant ses doigts frêles, n'a presque pas de bras, ayant encore des ailes. Jeanne harangue avec des chants où flotte un mot. Georges, beau comme un dieu, qui serait un marmot, ce n'est pas la parole, ô ciel bleu, c'est le verbe. C'est la langue infinie, innocente et superbe. Que soupirent les vents, les forêts et les flots. Les pilotes Jason, Palinure et Typhlos entendaient la sirène avec cette voix douce murmurer l'hymne obscur que l'eau profonde émousse. C'est la musique éparse au fond du mois de mai qui fait que l'un dit « j'aime » et l'autre, hélas, « j'aimais ». C'est le langage vague et lumineux des êtres nouveau-nés que la vie attire à ses fenêtres et qui, devant avril, est perdu, hésitant, bourdonne à la vitre immense du printemps. Ces mots mystérieux que Jeanne dit à Georges, c'est l'idylle du cygne avec le rouge-gorge, ce sont les questions que les abeilles font et que les lys naïfs posent aux moineaux profonds. C'est ce dessous divin de la vaste harmonie, le chuchotement, l'ombre ineffable et bénie, jasant, balbutiant des bruits de vision, et peut-être donnant une explication, car les petits enfants étaient hier encore dans le ciel et savaient ce que la terre ignore. Oh, Jeanne, Georges, voix dont j'ai le cœur saisi. Si les astres chantaient, ils bégaieraient ainsi, leur front tourné vers nous nous éclaire et nous dore. Oh, d'où venez-vous donc, inconnus qu'on adore? Jeanne a l'air étonnée, Georges a les yeux hardis. Il trébuche, encore ivre du paradis.